Sementara itu, hujan deras disertai angin kencang menerjang Kecamatan Tandralili, Maros, Sulawesi Selatan. Sejumlah tenda acara berterbangan dan roboh, bahkan kuatnya angin membuat bangunan masjid, sekolah, dan beberapa rumah warga lainnya rusak pada bagian atap. Video amatir ini merekam detik-detik sejumlah tenda acara di Desa Purnakarya, Tandralili, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan, berterbangan dan roboh setelah diterjang angin kencang disertai hujan deras. Warga yang berada di dalam tenda pun berhamburan dan panik menyelamatkan diri. Tak hanya itu, musibah angin kencang juga menerpa atap bangunan Masjid Nurul Amin. Usai angin kencang, sejumlah warga ramai-ramai membersihkan bangunan Masjid Nurul Amin dari sisa kerusakan. Selain itu, bangunan sekolah, taman kanak-kanak, dan 4 rumah warga yang berada di Dusun Bira-Bira juga rusak parah di bagian atap. Itu iya. Ada puting beliung itu 2 biji, yang satu ke arah sini, yang satu ke arah rumah sebelah sana. Jadi termasuk ada rumah warga sama TK, itu juga atapnya terangkat semua. Sementara itu, sebagian besar wilayah Sumatera, Jawa, Kalimantan, Sulawesi, dan Papua akan terjadi hujan dengan intensitas cukup tinggi. Sementara itu di wilayah DKI Jakarta, dalam 3 hari ke depan akan terjadi hujan dengan intensitas bervariasi dan akan terjadi hujan lebat. Hal ini terjadi karena dipengaruhi oleh fenomena La Nina dan sebagian wilayah Indonesia sudah masuk musim penghujan. Sampai dengan 3 hari ke depan, potensi cuaca yang signifikan dengan potensi hujan lebat dapat terjadi di beberapa wilayah di tanah air. Dari Sulawesi Selatan dan Jakarta, Muhammad Zulhimi, Wahyu Ruslan, iNews melaporkan.